Uyazi into esizenza for uthando madoda azichazeki. Into esizenza for uthando azichaze kwazona amadoda like senza i-miracles. Yazi ngikhumbula icrush yami yakwa grade 3 madoda. Into endayenzelwa umntwana wamadoda. Namandazi bandayenza kanjani? Ayichaze, it was a miracle kahle. So kwangolesihlanu siklina iclass yethu grade 3 lo wethu ke madoda. So sawuklina sawugqiba. So ititshalakazi yethu yathatha u20 litha usikhela amanzi okusela. So yena wayin charge ke lo mntwana wayin charge for amanzi okusela. Thina simile iline ke la siyosela la amanzi. So xa kufika i10 yami ke pha kwase kuyihafu ye20 litha. Xa kufika i10 yami ndithi uyazi ba lamanzi ngawasela ndiwagqibe mina. Athi uyaxoka ngeke uyenze into ndithi ina voice yami ithi akazi ba lo mntwana ndiyamthanda ndiwasela wonke lamanzi uzokubona kakuhle. Elabe niqala nabankunka yena wasela amanzi awasela ndayigqiba lafi ya20 litha. Ndathi isisitest niyobekile sibhlungu ndathi bengithini anje amanzi wagqiba wahleke wanihleka nabangani bakhe wanihleka wathi awuligeza wena straight awuyaphambana straight uligeza ndithi yena voice yami yathi Nkosi bebesazi ba lo mntwana indlela endimthanda ngayo lento ndiyenzayo ndiyenzele ndiyensela uthando bebesazi indlela endimthanda ngayo madoda ebengeke awathethe lamagama awathethayo Nkosi yami akazi ba lento ndiyenzileyo. This is called love. Ndiyensela uthando yonke lento endiyenzayo kuba ndithanda yena. Nkosi yami hayi asizofa amadoda silo sifuna ukuziprove nje kahle hayi sizofa sogqibela sifile ngenxa yoluthando hayibo.